Sahabat Balita Indonesia, kali ini kita akan membahas tentang bagaimana mengobati batuk anak-anak atau balita yang disebabkan karena masuk angin dengan menggunakan daun sirih. Nah, daun sirih kan mudah didapatkan, bisa kita dapat di pasar tradisional atau bisa kita tanam sendiri. Ini daun sirih yang ada di dekat rumah. Caranya gampang, kita ambil daun sirih yang bagus dan bersih. Kalau ini kan nggak bagus ya, udah ketuaan. Nah, yang ini ambil secukupnya, mungkin sekitar 3 lembar. Ini kita sudah dapat 3 lembar daun sirih. 3 lembar daun sirih. Nanti daun sirih ini kalau misalnya kotor, dicuci bersih dulu. Sudah dicuci bersih nih, sudah dicuci bersih daun sirihnya itu, nanti kita remas-remas. Kita remas-remas kayak ini ya. Atau nanti bisa dihancurkan menggunakan batu. Dengan tujuan supaya sari-sarinya itu, sari-sari daunnya itu keluar. Nanti kalau sudah sari-sarinya itu keluar, itu ditempelkan di perut dan di punggung bayi sesudah mandi 2 kali sehari. Insya Allah nanti kalau misalnya memang batuknya itu karena masuk angin, akan baikan. Ini resep turun-temurun dari keluarga. Kemarin dikasih tahu dengan kakaknya ibu, karena waktu beliau ke rumah, Ici sedang demam, terus batuk pilek. Nah, katanya kalau untuk ngobatin batuk karena masuk angin, karena diprediksi Ici itu karena masuk angin, itu dengan daun sirih. Kalau untuk nanam gampang ya. Kalau yang mau nanam di rumah, karena bagusnya itu kita punya stok di rumah. Nanamnya gampang, tumbuhnya gampang. Terus kita bisa jadikan untuk tanaman obat keluarga. Jadi caranya itu kita ambil batang sirih, kita potong. Ini ya, misalnya ini. Kita potong. Bagusnya itu pakai pisau. Kita potong kayak ini. Itu pakai tangan aja bisa. Terus tinggal kita tancap ke tanah. Ini. Nanti tinggal disiram. Bagusnya itu digali dulu tanahnya supaya batangnya itu kalau misalnya kena angin atau kena air tidak mudah keluar, tidak mudah lepas keluar dari tanah. Tapi kalau misalnya tinggal colok tinggal dimasukkan ke tanah kayak itu juga bisa. Tidak perlu dalam, dia juga gampang tumbuh. Nanti kalau tanahnya itu benar-benar subur, kalau tanahnya benar-benar subur, biasanya justru daun-daunnya itu tidak pakai layu. Sudah kita tancapkan, disiram sehari 2 kali, nanti bisa tumbuh. Nah, sekian tips dari Balita Indonesia hari ini. Dadah.